Prezidente Guiné-Bissau sei partisipa komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 48 tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa ba jornalista sira, hafoin hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika Guiné-Bissau iha Gabinete Fronteira Marítima, Palásiu Governu Dili. Xefe Governu afirma, ho vizita Prezidente Guiné-Bissau mai Timor-Leste ne'e, hatudu katak sira hamutuk nafatin ho timoroan dezde tempu funu. Repúblika de Guiné-Bissau mai vizita ita. Sin, sin, sin. Mai vizita ita, hodi hatudu katak sira hamutuk nafatin ho ita, hodi uluk kedas iha funu laran, to'o agora. Uluk iha funu laran, sé maka, kuandu ita menus ona, la iha ona kilat, kilat musa mós la iha, Amílcar Cabral. Nia maka hahú funu hasoru Portugal. Ne'e duni prezidente mai, mai hatudu sira-nia amizade, sira-nia laran luak mai ita, hodi dehan katak muda maun, tanba sira maun, maun é irmão mais velho. Muda maun ba ita, alin sira, Timor-Leste, ne'ebé ikus tiha mak foin ukun an. Mak ne'e de'it. Iha fatin hanesan, Prezidente Guiné-Bissau, Umaro Sissoco Embaló informa, objetivu vizita Timor-Leste ne'e, aleinde hakarak hasoru malu ho Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru, nia mós sei partisipa iha serimónia aniversáriu proklamasaun independénsia ba dala 48. No Palácio, o Presidente Ramos Horta não podia fazer essa visita de Estado sem cumprimentar o nosso líder, comandante Xanana, não é? Portanto, é por isso que nós passamos aqui cumprimentar o Primeiro-Ministro Xanana Gusmão, que é o nosso líder também. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.